Kendrete kuboriwa wesokia na kwerikia ase byombe ao na nene korigia gusegokora emirimo ya maboko unenchire ya moyo kwegenderia chinga kemirimo gendrete kubora imensi ya Kenya no bugima gokonga amanke ni gotwariganire na Brighton Makori. Ebyombe binge kero byajakire gokora obukoreri bwaye mbirigoji byagendera asa matuka mange korende sekyombe kia Gusii Youth Bunge Sacco nigo kiabeire gekugendera na gusaseri asa matuka mange sorgongo rwa Gusii. Baokwana segekaro kiokora omwaka wejirubire nemerongibire nebere bakorawa no munyakero wabo ashamoronya nigo bono banyarire bakobori abamenyi be county ya Kisii amo niri ya Nyamira wesoi na kwerikia se ekyombe ekyo eri kwegendereria bantu baitonga baelike na kwendera kwerikia na Youth Bunge kera Youth Bunge buna yachiti yakonyire nande yachenchiria magima y'abantu baito buna twachagite n'abana chama bakaboni gatwatirire paka abana chama baikire 6,000 na bosio ngana na moronya ni gatebiruna ukweriki sesakeye nigeragere omuntu kwegendera chigasira chichi yakeire nande nchiyo kenye aneno nyore gasi ebese guchi yako omweri bwe omutienyi nebesenke okonyoranga madeni agoichurire bakura sinyuna kyu ngajuna kyu wansa gutumeka ebese ye akiri marogero gwachira so ebiashara gusubu onchuririo utokora buna Youth Bunge abuko mukiero none 1,100 1,200 kwanye beka se investment yago sasa ebiashara ejibono kero okurigereria se lituko okorosi besa chinyinge nande chingi yakubu omuntu oro office boigo nanyaraga kwerera ngaki banyarire bagusira ebyombe aho esake ya kinira se myake ye tane kikomi ase kirenge kenene gyogosira abasae abangina n'abalemavu anene n'abantu bonse baito bagusii gwetera chiloni boigo moronya nanyaraka kwerera naki banyarite bakwenyorera ligesa linene aso mwaka oeta anene bona aso mwaka oelire olio 2022 nigo tuacha nande twaligererie bitabo bito yarorekanire nga ntwarosetia mali agoikerera na shilingi milioni 10 eitwacha korora naki egasikia akoretwe nande amali ana kia guchikonyara koba akoenderera gusirie sake yaso gukina kwa guchibosio aya narabwate agokwana igoro yekerenga babwate gochasa matuko alebosio kura chi branch ya Sacco county cheitu ntuboni go tubwate headquarter itere Kisii town lakini tutaite ko igore branch Nyamira nande tomente staff gusitulike abasahe banda abangoro irinde banyara ko bagotokonya guikira abantu bonsi ya Sacco county yeitu ya Kisii omosubati masibamera oyi oro moteneneri which cooperative ya Sacco county Kisii nere niganyareka okwanaya anekeraikirana asege karo ekyo igotiga to rigererie biashara bieto to encourage each other youths bari mashinani batabwati kende bagokora tigato ba encourage bajoinye sake ya youths ekegera into youths to understand it tumete mechande yeto buna abasa tigato soega to encourage each other so that we become self reliant abo okonyora chibesa obeka kaduka kabo obeke wholesale yao obeke amatoke okore agribusiness boigo ni gwanyarire kagusegeta abasae anene kyombeke kya Gusii Youth Bunge Sacco otumeka chinjera chekerero. COVID taught us a lot of things and COVID taught us we can also do our work even from home, so we are encouraging them to change their bylaws so that they include the virtual meetings. It's not necessary for all of us to come for these AGMs. The ones who have small babies who can't come for meetings, we encourage them. We do teleconferencing through their phones. They can follow up what is happening in this meeting properly. They can even participate. They can contribute. So we are encouraging them to change their bylaws so that they are in tandem with the current situation we are facing in the country. Ngoripoti rigetaseni Ndizi TV